Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 5 hari bulan 6 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Semina 29% rakyat Malaysia bisi ngembuan pincin tauka penatai pemisi baka pincin ke diterima pengudah badu gawa. Nya alai udah datai maya ya Malaysia patut ngubah atur pincin ngau persaraan ke diterima pengerja pengawa. Belalau ke tinjau ti dipejalai ke 26.1% responden ke berumur 60 tahun ke atas agi mengkang gawak ngujung ke sidak napik penanggul pengerai. EPF data shows that one in four members actually exhausted the EPF savings within 5 years after reaching withdrawal age. Now, we have taken great strides, and I think Malaysia is quite happy to be recognized as one of those that have continued this culture of savings or savings culture. But there are concerns, and this must be addressed. Many Malaysians are not able to maintain what is considered to be a reasonable standard of living after retirement. Ia masuk ke jakut tu maya berjadi ke Aum Pengelantang Rama Renggat Antarabangsa 2024 ISWC 2024 ba Ibu Negara. Timpuh mai tama pengerja pengawa ari benua luar nengah program rekalibrasi tenaga kerja 2.0 ditembuk kena 31 bulan 5 tu tadi enda agi dilanjar ke Menteri Dalam Menua Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail madah ke kebuah pihak laban timpuh ke diberinya endang sigi cukup endur ngurus ke semua prosedur ngambil pengerja pengawa ari menua luar. Sekarang kita tidak bercadang untuk melanjutkan tempoh itu. Sebaliknya, kita terima kemasukan 20,000 dan unjuran kita pada Disember tahun ini dengan trend kemasukan sekarang, kemudian akan ada yang keluar melalui check out memo, kita akan mencecah sehingga 2.6 juta pekerja asing pada menjelang Disember tahun ini, lebih daripada sasaran EPU lebih kurang 2.5 juta. So itu kedudukan yang yang ada sekarang. Jadi tentunya kemasukan mereka ini untuk sektor perkilangan, sektor perkhidmatan dan juga sektor pembinaan, perkilangan dan perkhidmatan. Itu mencecah sasaran keperluan tenaga asing. Tajapan pihak ungkup sektor ladang ngau bertanam bertupik, proses peminta ngambil orang gawak tu dekat digagak belalau ke kuota ti udah ditetapkan. Bayar road tax LKM ungkup perengka pengangkut dengan kuasa elektrik dekat berengkah diterit ke kena 1 hari bulan 1 tahun 2026. Menteri Pengangkut Anthony Loke madah ke penyampau bayarnya 85% lebih mudah lagi. Hari penyampau bayar ke udah ditetap ke ngelamat tu, ke alai bayar tu dekat nitia ke pemesai kuasa ti dikembuan siti-siti perengka pengangkutnya. Kadar fee akan meningkat selaras dengan kenaikan kuasa motor elektrik dan secara amnya peningkatan kuasa motor elektrik akan mewakili peningkatan dalam harga belian, saiz, segmen dan berat kenderaan. Peningkatan secara progresif mengikut setiap peningkatan kuasa motor elektrik akan mengelakkan peningkatan kadar fee LKM secara mendadak dari satu kumpulan kepada kumpulan seterusnya. Bayar LKM ke baru tu seminat diterit ke ngagai perengkap pengangkut tinggal nak bateri ngau kuasa karan aja. Program dagang temuai ke baru diatur dekat diperhati ke dulu gaya penerima ia Ari Mensia Mayuh sebedau programnya dipasuk ke dalam kalender dagang temuai Sarawak. Tunyengkau Pesta Suntung Bako TBC ngatur pekit ngintik Suntung ba terminal penumpang Bako ke alai pekitnya diperhati ke ulia mata mayuh agi bala temuai datai nguluk pesta tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintahan Datuk Seri Abdul Kadir Rahman Hamzah madah ke Perintah Menua Sigit Semampai nyukung tiap program tau ke pengerami ti keterubah kali ia diatur di menua tu. Apa-apa program aktiviti yang bersangkut paut dengan pelancongan yang baru diangkat, kita akan menilai, melihat macam ni sambutan sama ada di peringkat penganjuran, dari peringkat masyarakat dan juga mereka yang datang. Sekiranya ia bagus dan tahun hadapan yang Sekolah lagi. Selalunya sik nya lepas tahun terusnya dimasuk dalam kalender pelancongan 3-4 tahun. Ha. Mun sekiranya nya bagus benar dalam masa setahun dua terus dapat angkat. Mungkin kerana banyak juga ada program macamnya yang dapat kita lihat yang terus dapat diangkat selepas 3 tahun. Jadi depend lah. Ia masuk ke Jakut tu pengudah nutup Pesta Suntung Bako 2024 di Bako Kuching. Ngenang pasal perengka guna tindak bersih bak Chalet Taman Negara Bako, dia yang madah ke penanggulnya udah diputar ke Perintah Sarawak. Datuk Seri Abdul Karim madah ke perengka guna ti bersih serta cukupnya patut disediakan ngau meruan laban tanggap keterubah hari bala temuainya cukup berguna benar dikena nyaga penama manah menua Sarawak. Genang perkara bukai Datuk Seri Abdul Karim madah ke projek ngemesai ke Jalai Genturung Pendiau ba Asajaya Ulu dekat dipasuk dalam langgur pemansang baru agensi berserakup pemansang bagi menua Samarahan ISDA. Yang madah ke Jalai Genturung Pendiau ti dekat digagak besar itu nyengkaum Genturung Pendiau Sampun Kelilik, Sampun Gerenggang, Sampun Baru, ngau Sampun juga. Projek tu diperjalai ke dikena ngemudah ke peranak bak menuanya mindah berindik hari sidak dia tu udah bisik perengkap pengangkut ke dirempu, ambis nadai sebuah kereta ungkup tiap ruang bilik. Ukai seminat jalai perengka guna ke bukai megak dekat diangkat ke mana lagi. Tu nyengkaum lampu jalai ke dia tu udah bisik tiang mentang bedau bisik api. Datuk Seri Abdul Karim masuk ke Jakarta bak pengerami Gawai Dayak Pelilih Menua Asajaya 2024 ke diatur bak Sampun Kelilik Asajaya. Berbangaunya ia megak madah ke projek ngemesai ke jematan Batang Semerahan ngau Batang Sanun ti berguna ke belanja lebih 500 juta ringgit nya diadang dekat berengkah digagak dalam tahun 2025 tu ilak. Kandang menua Magaran Besar udah dituku jadi palandur berjalan ke projek ngagak tekat air ke baru dikena ngangkat ke pemanas sistem pipe graviti bak genturung pendiau terbaru ngau genturung pendiau Jampari. Kaban Kaunsil Negeri Opar Billy Sujam madahka projek tu ialah dekat nganti tekat air ke lama tinyau udah pantis ngambil ke ulian dor nyimpan air. Yang madah ke projek tu nyerangkum pengawak ngagak takat air ke dikunci bergulai yang sama. Nyedia ke siti tangki penapis ti bisik perabung ngau pagar ungkup tiap genturung pendiau. Nyedia ke tangki air ti ulih ndur nyimpan 2000 liter air ke tiap tangki ungkup tiap genturung pendiau. Masang paip bomba ngau masang batang paip ari rumah ke rumah. Genturung pendiau terbaru ti disediakan ngau agih belanja RM550,000 nya dekat dikena masang pipe HDPE ke bersaiz 4 inci dekat dipasang bak pemanjai 5.5 km ngau pipe 3 inci dekat dipasang bak pemanjai 3 km. Projek tu nanti udah tembuk elak dekat meri penguntung ngagai kira 85 buah rumah panjai bak genturung pendiaunya. Lalu ungkup genturung pendiau Jampari disediakan ngau agih belanja RM320,000 kalau belanjanya dekat dikena masang pipe HDPE ti panjai 4 inci dekat dipasang bak sepemanjai 3 km lalu pipe 3 inci dekat dipasang bak sepemanjai 1 km dekat meri penguntung ngagai kira 55 buah rumah di menuanya. Yang masuk jakut tu maya ngabas tapak projek tu bergulai ngau agensi ti berjalan ke projek ngau raban bak Upius Greater Kuching Coordinated Development Agency GKCDA. Sama bisik ngau ngabas tapak projek tu ianya Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Niponi Undek, Pengawai Penguasa Upius Air Menua Pesisir J Bob Lundu Hastomi Tomi serta Komiti Pemasang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Terbaru ngau Jampari. Bini Tuai Pemegai Menua Sarawak Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi bisingau bala pemain netball ari Raban Indo Upis Polis Kontijen IPK Sarawak nguluk sesi latih ke diatur bak Dewan Sekolah Antarabangsa Yayasan Sarawak di Kuching sehari itu tadi. Yang kena awaknya bertemu serta berandau dengan bala pemain bak sepemanjai programnya. Sesi latihnya diatur dikena nyedia ke bala pemain napi pekit main netball Piala Komisioner Polis Sarawak ti dekat diatur kena 11 nyentuk ke 13 bulan 6 tu. Pekit tu megak diatur dikena milih pemain ti ulih ngari ke kontingen menua Sarawak bak pekit main netball Piala Kepala Polis Negara ti dekat diatur di Terengganu ba dalam bulan 7 tu ilak. Pekit tu dekat dipasuk 16 bengkah raban dari IPK ngau Indo Upius Polis Pelilih Menua ari Selampur Menua. Sama bersih datai nguluk program tu ianya Sapit Chair Lady Perkep Kontingen Sarawak, Datin Zani Latun Kamariah Zakaria ngau Senior Assistant Commissioner Police SAC Kemegat Tuai Biro Sukan Perkep Wong Ing Fung. Polis dekat ngagak peresa air keming ngagai suspek kes bunuh bagenturung pendiau Haji Baki Sarito. Kepala Polis Pelilih Menua Padawan, Superintendent Muhammad Irwan Hafiz Mat Razi madahka. Tu dikenal nentu sekali ke suspek tu bisik positif dadah atau ke alkohol. Iya madahka sida iya enda ngena sebarang penerang ti dikerembaika sekeda orang ba media rama nyadika bukti dikena nuduh suspek tang sida deka bejalaika pansik enggau selebih silik pasal kes tu nyengkaum bejalaika pansik saintifik, meresa ba palan kes tu ke nyadi sereta beratika penerang ke diterima ari bala saksi. Lebuh ke dirandau pengarang berita di Kuching pagi tadi, iya mega nangkan mensia mayuh ngambika enda ngerembaika sebarang penerang ti enda amat ba media rama laban tu deka ngachau pansik ti benung dipejalaika sida pasal kes tu. Suspek diatu benung direman nyentuk ke Hari Satu tu ila. Kena malam Hari Satu tu tadi, siku lelaki ke beumur 55 taun ditemu bebadi nyawa pengudah diachuk suspek enggau utai tajam. Suspek ke mega anak seduara mangsa diatu benung ditasat baruh Seksyen 302 Penal Code ketegal munuh orang. Ejensi Penerit Adat Maritim Malaysia Zon Maritim Miri udah ngetanka sebuah kapal tangki ti benung bepalan ba 3.1 Batu Nautika tunga ke selatan Tanjung Perapat tumu pagi kemari. Bejaku ba sebengkah penerang berita, Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Saad madahka, sida ti nepan ba kapal nya ditan ketegal ngelanggar atur baruh Seksyen 9(1) enggau (3) Ordinan Kesihatan Awam Veterinar 1999 Iya nya nadai ngembuan permit mai jelu tupi tama ngagai Sarawak. Kapal tu ditanka urung pukul 10:45 minit pagi benung kapal penginau ari raban maritim Malaysia bejalaika Op Permai enggau Op Tiris ba kandang Tasik Lawas. Asil ari pengawa meresa, kapal nya dibai siku tekong sereta dua iku kru ke alai semua sida tu iya nya rayat menua tu empu. Kapal enggau semua kru dibai ngagai jeti Opis Pelilih Menua Lawas sebedau diserahka ngagai Pegawai Opis Veterinar Sarawak dikena nentuka atur nangkanka nya. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.